Regresamos con las charlas a Visión Campo y en este caso para saludar a Juan Uccelli. Juan, qué gustazo, ¿cómo te va? Buen día. Buen día, Carlos. Un gusto estar nuevamente contigo. Bien. Bueno, Juan, te molestamos para la primera pregunta que está relacionado a lo que habitualmente nos envías a manera de información en relación a los precios. Vimos en estas últimas semanas, con respecto a la carne vacuna, que esa hacienda que tenía destino de abasto local, ya sea Novicitos o Vaquillonas, mostraron una recuperación, pero también hay una recuperación en el cerdo. ¿Cuál es tu punto de vista y si crees que esto se puede sostener en el tiempo, ¿no? Mirá, tenemos que partir que la carne en Argentina es lo más barato que hay. La comparación que se le quiere hacer con una pizza, con un helado, hasta con los fideos, la carne sigue siendo lo más barato. Y cuando hablo de carne hablo de vacuna, de pollo y de cerdo, es lo más barato que hay. Eh, pero eso marca un techo. Por otro lado, estamos caros en dólares. Cuando nos comparamos en dólares, estamos caros en dólares. Y eso también nos perjudica desde el punto de vista de competitividad externa. Por eso tenemos un componente acá que el dólar no es el que correspondería, y digo eso nada más, no hablo de evaluación ni nada, sino digo, no es el que corresponde para ser competitivos. Uno ve que Brasil, ante el cambio este de que Trump ganó las elecciones, ellos inmediatamente hicieron una devaluación y se reacomodaron para lo que pueda venir. Y esto ya lo vivimos en la década del 90, cuando Brasil hace esos cambios y Argentina se queda con el pincel y de repente estás en el piso 10 y te sacan la baranda, empezás a caer. O sea, las perspectivas no son del todo buenas, y el problema más serio que tenemos en Argentina es el poder adquisitivo de los argentinos. O sea, las primeras semanas estamos viendo que el precio se acomodó un poco, pero estamos a las primeras semanas del mes. Después del 15, del 20, empieza a producirse una situación de baja de ventas que después se compensa los primeros 15 o 20 días del mes siguiente, pero en esos últimos 10 días, para ser más redondos, cae mucho la venta y ahí la mercadería están, o sea, están los vacunos, están los pollos y están los cerdos que presionan y en un mercado donde no hay plata. Y ese es el problema más serio que tenemos en este momento, sumado al no ser competitivos para poder exportar, porque se está exportando, pero a pérdida. Sin duda. Pues es que repasando y charlándolo con Silvio Bayoco, veíamos en el vacuno que hay en el field de hoy 1.800.000, 1.850.000, más o menos, para redondear. Con lo cual vemos que puede haber un flujo, una salida importante de esa categoría en los próximos días. ¿Qué va a pasar de acá al cierre del año puntualmente con los cerdos? ¿Qué flujo tenemos? ¿Cuánta mercadería hay para aportar al mercado? Mirá, la mercadería nosotros la tenemos ya de planificada desde un año y medio atrás cuando empezaron los primeros servicios. O sea, nosotros estamos siempre un año y medio adelantados a lo que va a suceder, y tenemos cada vez crecimiento. O sea, este año vamos a terminar creciendo un 6,5% más o menos, ofreciendo más carne. Vamos a estar cerca de los 23 kilos, 22,600, 22,700 de consumo per cápita. Eh, y es un sistema en el cual las planificaciones se hacen antes. O sea, no es que el pollo en ese sentido es el más rápido, el que toma una decisión de poner los huevos en incubadora o no, y ahí en 45 días acomoda el mercado bajando Claro. oferta, pero en el cerdo no podemos hacer eso y en el vacuno mucho menos. O sea, el vacuno está mucho más dilatado en el tiempo. Y uno empieza a ver algo que pasó el año pasado, que no fue favorable, que fue que el cerdo empezó a subir, a subir, a subir, y llegó un momento que se acercó mucho al vacuno Claro. para fin de año, y después tuvimos un primer semestre de este año que fue catastrófico, donde el vacuno se mantuvo, donde el pollo se mantuvo, o tuvo aumentos moderados, pero no bajó, el cerdo bajó. Y Claro. entonces no queremos que suceda el año que viene lo que sucedió este año, pero si cometemos los mismos errores que cometimos el año pasado, que es correr atrás del vacuno, y algunos dicen el cerdo tiene que costar 2.000 pesos el kilo vivo, algunos lo están diciendo, Mm. y vamos a cometer un error gravísimo, que lo vamos a pagar el primer semestre del año que viene con mucha salida de productores del sistema, y con pérdida de plata. Claro, ahí quería llegar, Juan, porque en algún momento del año, en algunas charlas que tuvimos,
siempre hablamos de llegar a la orilla. Y cuando veíamos que se derrumbaba el precio del cerdo, veíamos que eran menos los productores que tenían chance de llegar a la orilla. Digo, teniendo en cuenta los que ya perdimos, no seguir perdiendo productores, ¿no? Porque es una situación muy compleja esa, para Sí, volver al irónicamente, lugar. estoy totalmente de acuerdo. Irónicamente, muchos productores, y especialmente pequeños, son los que están pidiendo el cerdo a 2.000 pesos y no se dan cuenta que están autoclavándose un puñal Claro, que en este momento alguien les podrá pagar 2.000 pesos, pero la conclusión, el futuro es catastrófico, pues eso lo claro, vimos este año. Entonces sería mejor quedarse tranquilo y lograr, por lo menos, mirá qué ironía, que el semestre del año que viene, el primer semestre del año que viene, que el precio no varíe. O sea, ya con que no varíe sería un golazo, porque este año bajó. Y cuando uno analiza la pérdida del sector, en lo que tuvo esa caída, que si se hubiera mantenido el mismo precio de enero, que fue lo que pasó con la carne vacuna, con la carne de pollo, verdad. con el vacuno en pie y con el pollo en pie, que se mantuvo el precio, subió un poquitito, el sector perdió 10.000 millones de pesos. O sea, solamente por no mantener el precio, no por aumentar, sino por no mantener el precio. Entonces, hay veces que jugadas apuradas traen consecuencias desastrosas. Claro, claro. El efecto mariposa, que viste, haces un pequeño movimiento acá, pero hay un tsunami del otro lado. Es cierto, es verdad. Juan, ¿cómo ves al sector, pero ya saliendo de estos problemas de coyuntura y programando, alguna vez programando bien, bien largo plazo? ¿Vos crees que digo, pueden aparecer distintos actores que se vuelquen si nosotros logramos previsibilidad, sostener el tema costos, que los costos no se disparen tampoco, que tengamos un flujo de productores que tenga también como alternativa en una chacra mixta los animales, los granos, y también puede aparecer una granja con cerdo? Digo, hacer algo mucho más que digo, cuando no me salva uno, me pueda salvar el otro, la otra unidad de negocio. Eso sería lo ideal. A eso hay que agregarle algo que para los pequeños y medianos productores es trabajar en conjunto. O Claro. sea, no sirve un pequeño productor de la famosa chacra mixta que Sí, hablaba la gente de Federación Agraria hace mucho tiempo y que de vez en cuando lo reflotan. Es una idea excelente, pero ahora a esa idea excelente, para que sea viable en el tiempo, hay que sumarle un trabajo asociativo. claro. Por otro lado, vos me preguntaste cómo es el futuro. El futuro del cerdo es muy interesante. El cerdo tiene muchísimo futuro porque tiene un mercado interno que vamos a llegar a los 33 kilos, 34 kilos, lamentablemente a costa de una disminución del consumo de carne vacuna local, no una disminución de la producción, sino disminución del consumo porque vamos a exportar más carne vacuna y va a quedar un canal abierto que el cerdo lo va a aprovechar. O sea, hay un futuro interesante en el mercado local y hay un futuro también interesante en la exportación, porque si Argentina tuviera ciertas variables, que hoy son dos, un dólar competitivo y la segunda, impuestos lógicos, Claro. le recuerdo al señor presidente actual que dijo, si yo antes de poner un impuesto me voy a cortar un brazo, no queremos que se corte ningún brazo, simplemente queremos que normalice el tema de la cantidad infernal de impuestos que tenemos, nacionales, provinciales y municipales, que nos descoloca. Hoy fainar un cerdo en Argentina cuesta entre 11 y 15.000 pesos y fainar un cerdo en España cuesta a plata argentina 8.000 pesos. Entonces, no Claro. hay relación y las plantas de España son plantas de última generación exportables a cualquier parte del mundo y nosotros tenemos plantas acá que no son muy competitivas, pero tenemos ese dato, o sea, somos poco competitivos y tenemos que trabajar, como uno dice, tranqueras adentro o fábrica adentro, que eso tenemos que hacerlo y tenemos que hacerlo bien, pero después tenemos que recibir el apoyo de la macroeconomía, de dejar de asfixiar con tanta cantidad de impuestos, que es impuesto al impuesto del impuesto del impuesto. Claro, Entonces, claro. me parece que es un tema que el presidente actual lo promovió en su campaña y creo que es algo que todos están de acuerdo, o sea, no podemos seguir aumentando impuestos, tenemos que bajar impuestos. En realidad, el único impuesto justo, habría dos impuestos. Uno sería el impuesto a la ganancia, yo pago de lo que gano y ese es el impuesto más justo que hay. Cuanto más gano, más pago. Y el otro impuesto que es el valor agregado, que le da un carácter particular,
pero que tiene que ser uno solo, no puede haber un IVA del 10,5, un IVA del 21, un IVA especial de... O sea, tenemos que simplificar las cosas. Está ahora el señor Sturzenegger simplificando las cosas, tendría que simplificar esto. En Claro. Paraguay el IVA es del 10,5 para todos los productos y el impuesto a la ganancia es del 10,5. Entonces ahí la verdad no hay evasión. Acá tenemos una evasión que es grosera y ahí empiezan los problemas de competitividad, quién evade y quién no evade. Sí, sí. El costo argentino es decisivo para cualquier producción. Y quizás con un número inferior terminás con una utilidad parecida, semejante, porque bueno, terminarían todos pagando, no habría esa evasión y estaríamos más que menos acomodados. Ahora, Juan, una pregunta más quiero hacerte en relación al cierre del año. ¿Notás que la gente hasta en algún momento, si querés, por la cuestión de costo, se vuelca para el cierre del año a buscar en el cerdo una alternativa, una posibilidad? ¿Creés que vamos a tener un diciembre con mucha venta en el sector o esto va a ser sostenido solamente? Hasta el 15 de diciembre la venta va a ser muy buena. Bien, El 15 de diciembre empezamos el verano, el famoso claro, verano que no es para descansar, es un verano que de descanso de ventas y que es negativo para el sector nuestro, para todos los sectores. Yo creo que Argentina va a tener una actividad importante hasta el día 15, podrá extenderse hasta el día 20, pero después se va a diluir y estamos complicados. Hay que terminar de hacer unos cambios que, bueno, están prometidos y ojalá se puedan cumplir, de hacer una Argentina previsible, de hacer una Argentina lógica. Hay responsabilidad del sector privado que lo tiene que asumir el sector privado, pero también hay responsabilidad del claro. sector público, nacional, provincial y municipal que se tiene que hacer cargo. O sea, nosotros el sector privado no puede hacerse cargo de todos los problemas y seguir pagando los errores que cometen los políticos. Y acá es casta y no casta. Todo lo que se quiera decir, todos los que son funcionarios tendrían que empezar un poquito en los que laburan todos los días, y en el cerdo se labura 365 días al año, igual que en el campo. No se trabaja algunos meses y 3 veces por semana, y se cobra sueldos importantes. Entonces me parece que eso habría que empezar a hacer algo más lógico, más simple y más sencillo.